Mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang senina, i bas paksa enda sada kemalemen ate ras pengataken bujurta man Tuhan, iberekenNa tetap gegeh ras kesehaten man banta kerina. Arah kengasupenta, bage pe arah ketedehen ateta nandangi kebenaren Kata Dibata si negu-negu kegeluhenta, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. I bas kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, mbelin tuhu kuasa ras kekelengenNdu si jadi ulu gegeh man kami. Erbelas me enda kami erpalasken kebenaren KataNdu, Bapa. Ajari kami ngertiken, ras bereken man kami kengasupen i bas kami makeken ras ndalankenca. Kuhindu kerina, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata erpalasken renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Erpalasken Kitap Roma pasal 5, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 5. Bagenda katana. Rembak ras Dibata. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erkiteken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta sebab lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng si e saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta, sebab sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ate e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin, janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncucurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Enda me Kata Dibata sebagai palas kita ngerenungken lako banci sidalinken Kata enda i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta e me kapen, rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Mejuah-juah, salam sehat, ras pe tetap sigejapken uga Dibata nemani kegeluhenta. Seh maka i bas paksa enda, pertoton kami man bandu kam kerina kekelengen kami, si tetap setia ras kami i bas channel YouTube kami enda. Mari radu ras kita memperlengkapi siajar-ajaren, gelah banci kita enda saling menguatken nggeluh i bas kekelengen Tuhan si nemani kita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, sada hal lebe ate kami si menjadi evaluasi diri man banta, emkapen, kai kapndu alasen si banci sibereken jabapen engkai maka akapndu kita reh ku gereja? Engkai maka kita ngikuti perpulungen jabu-jabu? Engkai maka kita enda ngikuti PA-PA kategorial? Engkai maka kita enda ngoge Pustaka Si Badia? Engkai maka akapndu kita ertoto? Ras engkai maka kita muji gelar Dibata? Tentuna enda kerina alasan yang bisa kita berikan, enda tergantung pribadita. Lit deba ngatakensa maka banci aku enda reh ku perpulungen, ngikuti kerina kegiaten-kegiaten, bage pe tutus aku ertoto, muji gelar Dibata bage pe ngorati Kata Dibata arah Pustaka Si Badia, gelah turah kinitekenku ras lit pengarapenku man Dibata. Mungkin sada dampar bage ninta. Mungkin dampar si deban ka ngatakensa, "I bage ka ningen, bage ka kuikut-ikut," nina. Lit ka deba ngikuti enda ia kerina, tapi labo pernah ia mengevaluasi diri tentang apa yang dia lakukan. Ras si debanna kita tidak menghakimi, tapi enda mengevaluasi diri maksud kami. Gelah lit enda perenungen si mbages, si banci sievaluasi dirita. Uga kita enda rembak ras Dibata, ras kai ulihna ras nanamna si dat, perlu nge enda sievaluasi dirita kerina. Gelah jawaban yang kita berikan itu banci enda nambahi semangatta, lako banci sibenahi dirita erpalasken tuntunen Dibata i bas kegeluhenta kerina. E maka sipeduaken, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Adi enggo sievaluasi i bas kerina perdalanen kegeluhenta, sada hal si perlu genduari emkapen, si perlu ka sikejapken emkapen, enggo nge turah kinitekenku ras pengarapenku i bas kegeluhenku? Mungkin banci enda sinen, kai buktina aku kalak si erkiniteken ras pengarapen? Banci sinen ku bas kegeluhenta, adi lit perbeben si kunanami. Enggo me banci kuterapken rikutken Kata Dibata i bas ayat 3 si menjadi renungenta i bas Roma pasal 5 enda, enggo me megah kuakap adi lit perbebenku? Enda mungkin jadi sada penggejapen si banci sigejapken. Janah jawapenna dari bukti iman yang kita miliki. Janah pe tole adi lit enda kiniseran si kunanami. Enggo nge turah saber ateku i bas aku ngalaken kiniseran? Enggo nge aku menang i bas ngalaken kiniseran-kiniseran kegeluhen? Ini mungkin satu hal pertanyaan yang kita berikan kepada diri kita. Ntah lit kenca perbeben jungut-jungut kita, kote daging kulanta, la lit semangatta, talu kita ban perbeben e. E maka sipeteluken. Kerina manusia si lit i bas doni enda. Ini bahasa yang sangat familiar usur sibelasken. La lit manusia si nggeluh bas doni enda la lit perbebenna ninta. Tapi apakah perbeben ntah pe kiniseran si inanami kita nggeluh i bas doni enda? Bagaimana iman dan pengharapan kita mampu memberikan kemenangan kepada kita? Enda me genduari ituntun kita arah kata enda. Adi siidah kai si terjadi i bas perpulungen Roma. Kalak si erkiniteken man Dibata melala kal perbebenna. Kiniseran-kiniseran si ihadapi perpulungen e, salah sadana reh i bas pemerintahan Romawi nari. Nggeluh kalak si erkiniteken i jenda banyak mendapatkan tekanan, bahkan kiniseran. Kiniseran si ihadapi perpulungen e, i jenda me Paulus njemba perpulungen e, membukakan mata rohani perpulungen e, gelah ngenen dari sisi kiniseran si ihadapi perpulungen e, justru arah kiniseran e, kita selaku kalak si tetap enda erpengarapen man Dibata harus tetap memiliki iman yang kuat. Paulus membukakan mata iman perpulungen kalak Roma, gelahna banci enda i bas ngalaken kiniseran, tetap teridah kiniteken si paguh. Ula bene pengarapen ras kiniteken. Sebab adina kita rembak ras Dibata, lit pengharapen ras kinitekenta nandangi perbahanen Dibata si iberekenNa man banta. E maka ibabai Paulus perpulungen Roma, kunci yang harus kita miliki adalah, seberat apapun yang mereka hadapi dari pemerintahan Romawi, kalak si enggo erkiniteken e la banci talu. Harus melihat bagaimana kiniseran e banci imenangken bukan dari kekuatan kita dan bukan dari kekuatan manusia yang lain yang bisa menolong kita. Tapi si banci nampati kita emkapen, uga dame si ibereken Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, jadi dame si banci sialoken guna membebaskan kita dari kiniseran si membelenggu kehidupan kita. Walau pe kiniseran e langa erleka i bas kegeluhenta, tapi jiwa kita, hati kita, pusuhta, kegeluhenta dimenangkan oleh pengharapan dan iman erkiteken kita rembak ras Dibata, bahkan hidup di dalam Tuhan. Enda me si ibabai Paulus. Jadi alu litna kata enda, tentuna uga kita banci enda melihat ketika ada permasalahan, bagi si kataken i bas ayat 3 ndai, permasalahan kiniseran si inanami kita e, enda mpeturah sada hal si erbahanca. Lit keriahen nina, edandu mesera nge. Lit kinimegahen, ih, uga ningen adina melala perbeben megah ka siakap. La kap masuk di akal ninta. Memang tidak masuk di akal kalau kita memakai kali-kali dan ajaran dunia. Tapi kalau kita memakai bagaimana Tuhan mengajari kita, erkiteken kita nggeluh i bas Tuhan, kita melihat persoalan itu, perbeben kiniseran e, jadi sada kemegahen. Sebab kai? Arah kiniseran e me, ternyata aku dituntut hidup lebih sabar lagi. Sabar i jenda bukan berarti nggengken saja adi lit kiniseran e. Bagem nanami, gua gia di kalak si erkiniteken sabar nina e. La bage kegeluhen kalak si sabar. Tapi si imaksudken Paulus i jenda kegeluhen kalak si sabar adalah lebih daripada sabar yang kita miliki, yaitu di dalam kesabaran kita, kita memiliki semangat yang luar biasa. Sabar pe kita adi la lit semangatta, lo banci kita menang. Tapi di dalam kesabaran itu kita memiliki semangat yang luar biasa yang kita terima dari Tuhan. Si enda me erbahanca kita la pernah kecewa. Tapi lit keriahen ukurta, janah la pernah kita melihat sesuatu masalah si mberat ku bas kegeluhenta e, seolah-olah kita tidak berdaya dan tidak memiliki damai. Tapi kita tetap memiliki damai, lit denga keriahen ukurta, kesabaran hati kita juga ada, karena kita mendapatkan lias ate Dibata si iberekenNa man banta arah kehadiran Kristus si nemani ras si menjadi pembebas man banta kerina. E maka arah Kata Dibata si menjadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabu enda. Intina kita mengikuti perpulungen jabu-jabunta emkapen. Kai kin ulihna adi kita rembak ras Dibata? Ulihna erpalasken kata enda banci enda siidah lima poin si iberekenna man banta. Sada lebe, lit dame i bas geluhta. Damai yang kita miliki bukan karena segala sesuatunya tidak ada masalah ntah pe perbeben si hadapi kita. Nggeluh i bas doni enda, perbeben e ayam-ayamta, tapi kita memiliki damai sejahtera si ibereken Dibata arah Yesus man banta. Si peduaken, kita mendapatkan lias ate Dibata bas kegeluhenta. Adi melias Ia man banta, lias ateNa e me si njemba-njemba kita, guna banci kita mengerti apa rahasia hidup dalam iman kita dan pengharapan kita kepada Tuhan. Ras pe kita tetap tidak pernah kehilangan sukacita. Mberat pe perbeben e, melala si man tangkelenta, penyakit, ekonomi, anak, ras si debanna, kai pe enda si erbahanca kita mberat siakap ndalami kegeluhenta. Tapi keriahen ukurta, sukacita orang yang percaya kepada Tuhan tidak bisa lekang oleh waktu dari kehidupan kita. Keriahen ukur lit lalap bas kita. Sabar ate. Kai pe si inanami kita nggeluh i bas doni enda, megenggeng sabar kita menunggu bagaimana Tuhan tetap beserta kita, menolong kita, membimbing kita, memberikan kemenangan yang sesungguhnya bagi kita. Sabar menanti pertolongan Tuhan, karena pertolongan Tuhan usur sikataken tepat pada waktunya. Tunggu dengan sabar. Janah pe si pelimaken ikataken emkapen, kerina perjalanan kehidupan kita, baik e ketika kita gagal, ketika kita sukses, ketika kita sakit, sehat, ketika kita mendapat, dan ketika kita kehilangan, kita tidak pernah kecewa akan kehidupan ini. Bagem ulihna adi kita rembak ras Dibata. Uga maka kita banci tetap rembak ras Dibata? Mari tetap kita erpengarapen kerna apa yang dijanjikan Tuhan atas hidup kita. Atas segala apa pun yang kita rasakan, janji Tuhan ya dan amin. Ras penyertaan Tuhan pasti akan selalu bagi kehidupan orang percaya akan kita rasakan sebagai kekuatan. yang memberikan kita damai, yang membuat hati kita tidak pernah kecewa akan kehidupan. Amin pe megati kehidupan enda la bagi ukurta, tapi adi bagi sura-sura Tuhan si ikutken, la pernah kita kecewa. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, uga maka banci si ikuti uga siklus kehidupan di dalam Tuhan. Lit kiniseran, lit saber ate. I bas kita saber ate kita tahan diuji, i bas kita tahan diuji ntah pe megenggeng enda la nigeluh. Kita enda erpengarapen, ulih daripada erpengarapen, la kita kecewa. E maka guna bengket ku bas diskusinta i bas minggu enda, lit dua si menjadi diskusi. Sada, kai nge si enggo silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak lako mpegegehi kiniteken? Mungkin enda banci sibagiken, enda sedekah enda bagenda-bagenda silakoken. Tapi arahan daripada teks dari firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda emkapen nina i bas tema, "Perembaklah dirita ras Dibata arah kinitekenta." Enda si erbahanca i bas kita ndalani kegeluhenta, iman kita akan dikuatkan ketika kita hidup di dalam Tuhan. Ula kita sirang ras Dibata. Selalu kita mperembak dirita, kita akan merasakan bagaimana kebaikan dan pertolongan Dia yang selalu menguatkan iman dan pengharapan kita. I bas penungkunen nomor 2, i bas Roma 5 ayat 1 seh 5, ikataken maka arah kiniseran turah saber ate. E maka teridah menang i bas pengujin, janah ulihna e me lit pengarapenta. Bage pe pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa. Adi bage, kai si jadi tekadndu dikune kekecewaan nggeluh jadi i bas kita? Tentuna pebelin pengharapan, sebab pengharapan tidak pernah membuat kita kecewa. Enda me si banci ibereken kami renungen untuk perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tetap semangat, tetap kita kerina nggejapken lias ate Dibata si nemani kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, sampati kami ngertiken ras ndalanken kataNdu enda. Pasu-pasu persikapen si enggo ilakoken kami, gelah banci kami rembak ras Kam arah kiniteken kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.